MTFD so that nobody is neglected. But there are rumors and messages saying that if Kuki-Zo is not used, why should the Kuki come in? I would like to challenge the Kuki community. Look into yourself. Tuni'n a ei pan kon gen dia. Na community sung hong kien chian ua. Na UTV te uh, na village volunteer te uh, na SoO group te uh toh kihou theilou ei ve. Na leader te uh, Kuki Inpi tampi om nei ve ua. Meeting om chia Kuki Inpi a kipan mi a tam luat ziak a vote a zou nei chu. Kuki Inpi bangzah om di. Delhi a om, koi a om. Ahihleh khat in om unla, come with a single voice. Control your community. Na community hon hih khot ve ua. Heutu na hi uleh Kuki lamte, a siangsiang hon gen ka hi. Kukite heutu na hi uleh, na sung hong kituak unla, leader khat hon nei unla, gen khat hon nei ve ua. MLA a tam pen nei uh chu. Na MLA te hon bang a deal nei chih khong kiza. I don't know what, that's not substantiated. Zuihtak nei uh a kian phot ua. Mara. HSA headquarter ahihkeileh Inpi, Hmar Inpi in a Paite te a huat ziak a Kuki bel mawk. Khat huat ziak a khat bel a khat dekhet niam sawm ziak na i gamtat uh kha. No, I'm not. I have to. High time. Hun ta. Hun lou tel ta. Kum nih ching di ta. Kum nih a i pai di dan i kigen thei kei leh chik chia gen thei di. Hmarte na Paite te a huat ziak a Kuki bel in Zomi hi le mang a en khawm in Zomi pen sinel sia teitei sawm. Each of us have our history. I lost my brother in 97 in the hands of Kuki. Can I accept Kuki name on my brand? No. But can I work with them? Yes, I'll work for the sake of the community. Class 10 lel ei ve. Naupang chik. A natna tuni tan a beisa uh maw. Hilele. A kikhen thei kei lou ei ve. Ahihziak a min kipiang mawk pen ken la theilou kei chu. Hileh ka hua chihna hia. Hua lou kei ve. Bangziakin a Christian hi a, khat ahi a, maban saupi nei hi. Lampi pai di tam saupi kinei hi ve. We have a long way to go. A long distance to cover, and there is a lot of time we have to work together. 11 people, 10 people died. Mi 11, mi 10 si ei ve. Bangziak a si ua, coordination omlou ei chu. Bangteng gen in a CRP te moh sa lehang leh. Bangziak a si uh, kithuhilhna, kicoordinate na, hoihtak kipangkhawmna omlou ei voi. Pangkhawm lehang kua'n hon khoih thei dia. Tuni'n a Kuki Zo chichi ten ngaihtuah ua. Hmarte leng ngaihtuah ua. Zomite leng ngaihtuah ua. Ana kidou kha ngen hi. Huaiziak min va kipiang mawk hi theilou ahi.